Komið þið sæl. Við erum hérna stödd á búkarði Magnúsar Skúlasonar í Suður Svíþjóð og erum að bíða eftir hestunum Símon sem við erum búin að fylgja eftir frá allaleg frá Íslandi og erum komin undan honum hinga til Brösarpgarden, heitir það, ég vona að ég sé að bera það rétt fram og bíðum bara spennt. Hann lítur að fara að koma í hlað. Góða kvöldið, velkomin heim til þín. Takk. Það búið að bíða eftir í tvo sólarhringa. Kynna honum strax fyrir vinnu að spöðinni. Já, nú erum komin heim. Já. Gæðum hann að velta sig bara. Beint að vinna. Beint að vinna. Tvo þrjó hringi. Já, já. Þetta heldig gott. Og hvaða væntingar ertu að gera til þessa grips? Hérna hann Ég nú búin að vera að leita lengi að svona arftaka hraunas og náttúrulega sérvitur sem þarf að vera í hérna í gangi. Já. Ég fór við þarna sjáangri. Já. Þú ert búin að prófa heima. Taka við. Já. Hvað ertu að gefa honum mörg ár í það? Það eru raunlega 4 ár svona sem er stefnan. Planið. Þetta 4 ára dæmi. En hann þarf svona vonandi getur virkað svona sem varahestur eftir 2 ár. Mm. Þá vona eiginlega að vera svona næstu jafngóður. Já. En hvað tekur það við fyrir hraunar? Hraunar fyrir ræktun. Já. Já. Hún byrjar og er að sanna sig heldur mikið sem ræktunar hestur hann, ja. Það er það. Það lýst bara vel á. Það æfa sig. Við vorum bara ótrúlega hissa að koma og sjá þessa glæsilega aðstöðu sem þú segir mér svolítið. Hvað, þú búin að vera lengi að byggja þetta upp hérna? Ég búin að búa hérna 9 ár. Og þessi reiðhöll var klár fyrir 1.5 ára síðan. Já. Svo erum hringu allir úti og hann að pakka, sko. Já. Þannig að þetta er svona að vera að byggja þetta upp í róleitum. Já.
Enda þarf að vera ef maður ætlar að vera í þessu slag og bæði að kenna mikið og að fá hestana hérna upp á topp að þá þetta góði gallinn. Nú vill hann fá að sjá matinn sem. Hann vill vera í sviðsljósinu, hann eins og stóri bróðir. Nákvæmlega. Hann vill vera með. Svo jæja pappi, hvað matinn kvöld? þetta er gott merki. Já, það gott auga í þessum hestu. Já. Ég var ofsalega hrifin ánum þegar ég prófaði hann, þetta var svona með þennan áhuga og hug sem þarf að vera í þessum topp hestum sko. Baldvin Ari gaf þér skín að þú verður nú bara klaufi ef að þetta ekki betra raunar. Hvað var þetta ekki, tvær komur sem að þessu var herri, fjóru vetra heldur raunar var? Já, það var eitthvað svona. Það var eitthvað svona. Já. En Baldvin náttúrulega er miklu betri að ríða en núna heldur en þegar hann var á raunari sko. Já. Það lærði svo mikið af raunari. Já. Þú er nú búin að læra og glýmst líka. Já, það er nú málið. Það á þetta að verða honum til koma honum til góðs þessum. Já. Hættu þessu kvöldinni. Ef þau ekki bara sýna honum hesthúsið sitt? Leif honum að fara inn í stíu og borða. En það ekki? Jó, gera það. Hann er bara bratt úr. Já. Hann er alveg til að fara lengra. Þetta var okkur. Nú er það sáttur. Nú er það sáttur. Hvað er þetta við hérna galsaafkvæmin sem að þú ert að sækjast í? Það er nú þessi léttleiki sem að höfða svo til mín. Já. Það er svo, þetta er svo gott að sitja á þeim. Já. Og svo náttúrulega þessi vinnu vilji og já, bara alltaf tilbúin. Æðislegt geðslag. Það er alltaf, það þú veist, það er svo létt einhvern veginn hjá þeim. Já. Allur pakkinn, sko. Alvöru skeið. Já, vekur er náttúrulega, maður ætlar að vera á alhegðastu, það verður að vera vekur. Já. Þetta er bara. Þannig að það er bara fjóru og halvur. Já, nokkur. En það er einhverju hérna, nokkrir heimsmeistarar og næstu því heimsmeistarar í þessu húsi. Já. Er það ekki? Jó, þeir eru nokkuð hérna. Sýnum hvernig aðeins stjástnin. Já, gömlu og nýja. Já. Þetta er eitthvað hérna. Nú er lítið bróðið komin. Já, heldur það var ekki afbrýðisamur. Það er að vera vondið við hann. Já, það er nú alveg til afbrýðisim í þeim, sko. Já. Ég var hérna, eða lendi því með hest áður að hann var afbrýðisamur, sko. Já. Hann er nú kóngurinn eða það. Já. Lítið bróðið verður nú að sanna sig svolítið. Já, já. Þegar hvernig, leipurðu græðastunum út sama? Nei, eins og Íslandi? Nei. Ekki þeirra eru konir orðnir einir, sko. Nei. Þú voru því ekki. Það var aðeins sænskur þar. Já. Það var fljótt að borga sig. Þú ert ekki það sænskur að íslenski fáninn fær ennþá að hanga? Ég, hann verður alltaf hæðstur hjá manni. Það er Íslendingur, það breytist ekkit. Já. Það er bara undirbúið hanskeið og svo eru að ná í hrossin. Sýningur svona, hvað eru með þau? Leggja á heimsmeistarann og reka heim. Læsilegt. Skilur hvað hann segir? Nei, ég skil hvað hann segir. Ekki alltaf.
Þú ert að leggja heimsmyndan? Ég ætla að leggja á hann, ná í stóðið. Bara hann bara smala hestur, sko. Það geta verið að vinna hesta líka, ekki bara upp á punkt. Ég nota nú ekki alltaf í það, svona. Það er allir heim á Íslandi að stala bara ketchup og þú reynir það alvöru. Það er grunnurinn í þessu finnst mér að þeir sé hægt að stjórna þeim. Það er að þér. Nei, það er ekkert að hjálpa til hérna. Það er heimdám först. Fyrsta á mann, ef vel á að vera. Þú vorst að byggja þetta, hver var pælingin? Ég vil bara hafa pláss. Ekki bara hafa, þú veist, fylla húsið af hrossum. Ég vil bara hafa þetta að maður var með 10 hesta og svo nóg vinnupláss. Svo sé ekki alltaf þröngt og allir að rekast utan í hvort annan og allan annan pakka. Ég vil bara hafa nóg pláss. Menn horfðu á mig og vildi ég væri hálf skrítin. 400 fermetrar og bara 20 hestar. Það bara passar. Það er vel hestana. Já, þetta er mjög þægilegt, sko. Þannig að það þarf að vera. Það er maður í þessu allan daginn og það þarf að láta þetta líða vel, bæði mannum og hestum. Namminu. Það er hann alltaf nammi fyrir æfingar. Nei. Það er, jú. Ég má ekki viðurkenna það. Það er nú aðra uppbytun. Já, það er svona því að það er stutt í. Hérna fá þér að vinna alveg frjáls. Þetta kom í ljós, gangseiminn, mygdinn. Það er alltaf pakkinn. Þetta er alltaf eigandi. Þetta er toppurinn.